Ҫӗнӗ юлташсемпе выляса савӑнма вӗсем яланах хавас. Шупашкарти 106-мӗш ача пахчинчи шӑпӑрлансем уйӑхсеренех ыркӑмӑллӑх уявӗсем ирттереҫҫӗ. Хальхинче вӗсем юнашар вырнаҫнӑ социаллӑ реабилитаци центрне ҫитрӗҫ. Ҫиччӗри Женя тӑрӑшсах тӑварлӑ чустаран чечек тӑвать. Кӑҫал шкула кайма хатӗрленет хӗр пӗрчи. Вулама-ҫырма вӗреннӗ, анчах алӑпа ӗҫлеме ытларах килӗшет ӑна. Юнашар тӑракан Милана ӑна чечеке тӗрӗс хума вӗрентет. Хӗрачасем паян пӗрремӗш хут тӗл пулнӑ, тӳрех пӗр чӗлхе тупма пултарнӑ. Милана тантӑшӗсемпе пӗрле ҫывӑхри 106-мӗш ача пахчинчен кунта хӑнана килнӗ. Социаллӑ центрсене эпир пӗрремӗш хут килнӗ. Ачасене питӗ килӗшет, вӗсем питӗ интереслӗ пӑхаҫҫӗ. Ҫӗнӗ ачасем вӗсене питӗ интереслӗ. Ҫавӑн пек акцисем ирттерни, ман шутпа, питӗ лайӑх япала. Ӑсталӑх класӗ ирттернӗ хыҫҫӑн шӑпӑрлансем ҫӗнӗ туссене юрӑ-ташӑпа савӑнтарчӗҫ. Салтак уттиллӗ пӗчӗк кадетсем ҫӗршыва хӳтӗлеме хатӗррине пӗлтерчӗҫ. Алина Смирнован ывӑлӗ Ваня иккӗре. Хальлӗхе садике кайман. Вӑхӑта сая ярасран амӑшӗ ачине аталантарма социаллӑ реабилитаци центрне илсе килет. Вылятпӑр тата зарядка тутарттараҫҫӗ. Унтан юрлаттараҫҫӗ. Паянхи концерт пире килӗшрӗ. Ачасем пире юрласа, ташласа кӑтартрӗҫ. Тата парне пачӗҫ. Ак чечек хӑйсем тунӑ алпа хӑйпе, ой, хӑйсем алпа тунӑ чечеке парнелерӗҫ. Кун пек ыркӑмӑллӑх уявӗсене садикри шӑпӑрлансем час-часах ирттереҫҫӗ. Юнашар шкулсене те хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарма хапӑл тусах каяҫҫӗ. Ҫитес концертпа ӑсталӑх класне ачасем Ҫӗнтерӳ кунне халаллама палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Денис Ноздрюхин.